Kin 4. From the ride over the mountain. Nati moj na update. Update. Update mach ich auch. Spiel starten. Wo is dat auk data, ja? Hallo, Daisy? Neu die Pudern, du. Du, ui die Pudern. Manuel sagt. Was? Manuel sagt. Ich sag was? Ja, is doch grad gestanden. Was? Manuel hat sie zum Spielen von Sons of the Forest eingeladen. Ja, Nati. Manuel hat sie zum Spielen von Sons of the Forest eingeladen. Ich weiß zwar nicht, wo die hier aktualisiert, aber die aktualisiert. Ja, die aktualisiert. Ja, nicht. Ich weiß zwar nicht, wo die hier aktualisiert. Ich auch mal geschwind. Die ersten Live-Shows im Gängerjob, wenn es gerade nur so Finale war. Okay. Ui, die Gams, du Verfluchte. Ah, die is die olle Hex. Die is ja so e Hex. Jetzt liegt die. Jetzt liegt die, die bringt die um. Alterslimit geben. Ja. Ja, ich meine, das ist jetzt immer nur bis 60 Jahre. La la la, sha la la in the morning. Sha la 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 la. Sha la la in the evening. Celebration come tomorrow. Come on. Wo ist der Mando? Wo ist denn der Mando hier? Keine Ahnung. Wo ist der Mando? Hallo. Hi. Wann kann ich starten? Ja, jetzt vorher schon, okay. Wo warst du? Ja, mir ebbs futtern müssen. Hä? Haben wir Entspannungstropfen gebraucht und die haben noch zwee. Ja, weil Nati weg jetzt ist, ja total unentspannt. Oder TV arbeitet. Kann natürlich jetzt auch sein. Oder Nussschneck. Ja, da muss man schon aufpassen. Mit den Gluten und den Hefen und dem Ganzen. Spekulier mal so weit. Was willst denn du schon wieder? Mein Mikro ist ausgekagelt. Ey, seit wann hast denn du so ein Kagel? Ja, schon immer nicht. So eine Spinne. Das hast du die letzten Jahre nie hergenommen, oder? Ja, klar. Wirklich? Das hängt schon bei der Spinne drin, das Mikro. Wirklich? Oh, ja, ja. Um Gottes Willen. So schaust du auf mich. Ja, du bist ja so vergrießknoddelt. Was für ein Scheißhäusl landen wir da wieder? Warum bin ich denn schon wieder halb tot? Da ist ein Eikatzel herin. Schwarfkatzelschwarf. Schwarfkatzelarsch. Ja, dann gibt's Essen. Achso, jetzt wird gefetzt. Jetzt habt's Zeit. Lecker, lecker. Ja, grad performance-technische Probleme noch. Performance-technische Probleme. Oh, da ein Dorfkatzel. Hallo. Oh. Kann man da. Deppern hat's jetzt nicht geschmeckt. Ist unser Häusl jetzt, oder wie? Ja. Kennt schon keiner mehr, ist nur Schneckerl. Irgendein Königs. Bei mir hat die besten. Hat's hinten irgendwie update-mäßig was gegeben? Ja. Wie war das? Keine Ahnung, um was das da gegangen ist. Der Gerl. Wird ja leider gar gearbeitet. Ist bei euch auch noch ein wenig so verschwommen? Ja. Find jetzt nicht unbedingt, ehrlich gesagt. Okay, bei mir ja. Alter, meine Grafikkarten ist voll ausgelastet. Dann stimmt da irgendetwas nicht. Ja, wo bist denn du hingegangen? Wer ist denn da vom Lager fort? Ich. Warum? Natürlich ist so ein großer, leck mich am Arsch. Ja, dort ist ein Lager, du Vogel. Oh, jetzt kommen sie alle. Ja. Gerade auf den Baum rauf. Das sind dann die alle Hexen. Wo haben wir denn? Da, da haben wir. Wir brauchen unseren Superbogenschützen. Vier, fünf. Der Superbogenschütze, der hat alles überlebt. Da haben sie einen angeheuert. Haben nur drei. Na, die gehen zurück. Ja, zurück. Ja, zurück. Hey! Hol aus. Hoppala. Vielleicht hab ich nicht ganz so viel Leben, wie ich glaub. Wieder einer gern. Ja, super. Oh, ich hab nicht geschossen. Buff. Haben wir nochmal Buff rübergeschickt. Ich muss mich Sniper heilen, bitte. Alles klar, ich bin wieder tot. Merci. Ich bin wieder tot. Merci. Hallo? Ich bin wieder tot. Na, doch nicht. Nati hat einen Pfeil gezogen. Okay, danke. Ich brauch mal geschwind ein paar Medikamente, weil sonst mach ich das wieder nicht lang. Oh, Entschuldigung. Wo war denn jetzt da wieder das Inventar? Ich? Ja. Na, da steht jemand vor dir. Ich. Aua! Kann mir jemand helfen? Mir auch bitte. Und eh schon. Keine Medizin mehr. Ich hätt noch eins, wenn's war. Scheiße. Da ist noch so ein Haberer. Wie war das, wenn man fertig? Wenn man voll gegessen hat, dann passt's auch wieder. Sag einmal. Mir ist kalt und ich bin nass. Passt schon. Jetzt ist er hier. Mach schon hier. Sollte man den wieder auslassen, oder? Was ist mit dem? Dann ist er mal geschlichen worden. Manuel. Wenn er schon so zittert. 3, 2, 1. Achso, wart. Schlitt ei. Is nimmer gange. Na, ich glaab net. Ich geh mol zum Feier her. Oh, da is noch einer. Wenn die jetzt noch herkommen. Kann mer uns da das mol a wenig anschaue, das Gestell da? Kann mer das aa baue? Es ist nass, kalt und hart. Ich hab zwei Stoff. Nass, kalt und hart. Ah, is der Stoff. Tatsächlich. Da is noch mehr Stoff. Nass, kalt und hart. Es wird Nacht, oder? Können wir wieder heim? Heim zu der Mam. Ja, Nacht is aber so gut. Ganz schön wenig Loot dafür, dass mir da jetzt so viel Schaden machen. Schade Schokolade. Na, ich hätt gern wieder mol a wenig so Medizinzeug und so. Ja. Müssen wir morgen mol zu der Ding mol gehen. Weißt du, da entert, da wo aa Batterien und der Radio sind. Kommen die anderen zwei noch, oder? Ah, machen wir zu. Es ist nass, kalt und hart. Bleibt der nicht hier? Machst du wieder Feuerholz? Haben sie das schon gefixt? Normal schon. Aber ich krieg kein Feuerholz nimmer. Ah, wart, halt. Ah, das ist voll. Und schon voll mit meiner Jacke. Die haben recht. Na dann, hauen wir uns hin. Die Baumstämme haben jetzt auch wieder wenig nachgewachsen, aber die waren nimmer da, wo wir Baum geschlagen haben. Maybe. Ich hol mir was zu trinken. Ja. Hier fliegen leicht die Löcher in den Käse. Also hau ich dem Mando in die Frese. Frese. Wie kann ma dann Gegenstände wieder wegstecken? Kommt drauf an, was für. Ja, zum Beispiel mein Hocker. Oh, keine Ahnung. Mit G. Anhalt. Ah, G. G. Ich geh eh schon. Ja, ich glaub, ich geh. Es ist kalt, nass und hart. Hey, geh da auch mit um. Gibt's mal Ich war schon. Freitag. Oh, ich hab deine Spur noch. Medikamente? Nein, ich glaub nicht. Ich brauch halt Aloe Vera. Frag einmal, Madame. Aloe Vera hab ich noch eine. Ja, weil da kann ma auch Sachen machen. Es ist nass, kalt und hart. Feldration. Medizin. Seil, Uhr. Gleich wieder ein bissel zum Feuer hinstellen. Ein Haufen C4 hab ich diesmal gefunden. Sicher, so hab ich auch gefunden, ja. Nass, kalt und hart. Und du bist hungrig und durstig bist du auch. Ich fress doch gleich einen ganzen Haufen. Medi? Die hat mir Brombeeren gegeben. Was, Medi? Ja, wenn's Winter wird, sau. Das Medi kriegt Brombeeren. Wer baut denn da schon wieder was? Das ist bestimmt das Bienchen. Ja, Aloe Vera abgebaut. Wo? Da. Da. Ah, abgebaut. Abgebaut. Angebaut, nicht abgebaut. Angebaut, gepflanzt. Braver Binski. Ah, die ersten Baum wachsen schon wieder noch. Dann war das wahrscheinlich ja dumm, was gefixt worden ist. Ja, die haben sie ein wenig erhöht. Die Rate. Da haben wir ja Feldration fresen. Feldration fresen. Ja, da hab ich jetzt recht viel davon. Hier fliegen gleich die Löcher aus dem Käse. Und dann geht sie los, unsere Bolognese. Ja, hallo? Kaputt mocht. Hopp. Wo hast denn du kaputt mocht? Hopp do unne kaputt mocht. So en Speer. Das Münzen, oder was ist das? Ah, okay, na. Schade. Das Holz da, was wir uns da hergelegt haben, kann man auch nimmer benutzen, ja? Was für was? Das da? Das Feuerholz? Ja. Und alle? Ich kann da nix wegnehmen. Mit C. Schau her, schau her, schau her, schau her. Ja, Mist. Hallo. Oleg. Ich hab nachgelegt. Ja, was tust denn du da? Ich hab da so en, da kommt noch einer. Wo? Na, die haben wir länger Zeit gehabt. Hey, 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 hey. Uli. Ja, mit dem Arm abgehauen. Aber ein Schund da vor der Haustür. Na, die Haustür gleich wieder ein wenig zumachen, oder? Hat da so Barawa einer kommen. Wo ist denn der andere Knochentyp? Und dann kann ich's Feuer geworfen. Rausgeworfen. Naja, noch vor die Haustür rausgeworfen. Auf der anderen Seite. Warum hat's ein Essen liegen? Genau, Knochen. Ach so, ja, denk ich aber nicht da. Au. Okay, wie tut man einen Fisch schießen aus einer Fischschleuse? Mit E. G. Mit E. So. Ah, da geht aber nix. Ja, dann haben wir noch drin. Ach so. So läuft das. Da kämpft doch schon wieder irgendjemand. Es ist kalt, nass und hart. Jetzt mal rein. Kann die Knochen nicht ablegen, das stört mich grad ein bissel. Gott, das ist jetzt erst gespawnt. Knochen kann da keiner hinlegen, gell? Wo ist Medizin? Ja, ich grad hinter. Du brauchst. Da han ui. Kemmen mer schon. Die klauen uns grad ebbs. Das steck ich net ein. Wieso? Gut. Wo da? Wo is denn da noch jemand? Den annern hat's aa da breselt. Na, da is noch einer. Auz, nochmal Dunnerwedder! Braucht es Unterstützung? Nein. Okay. Ja, aber der Kevin is gut, der hat mir gleich angezeigt, dass hinter der Wand noch einer steht. Na, dann müssen wir noch ins Feier werfen, oder? Ja, weil du kannst da Knochenrüstung draus machen. Ah, verbrennt ja schon. Ja, jetzt schon sechs Knochenrüstung. Warum hat der mir noch weit Haustür offen? Warum macht der die vorne zu? Er wollt den Holzstamm da klauen, der eine herum. Ja, schon. Das haben wir aber eh gesagt, dass du uns ist, gell? Ja. Ja, wo haben wir den? Und dann is der Kevin da gestanden und hat die ganze Zeit da umgedeit. Da hab ich mir gedacht, da is hinter dem Ding bestimmt auch noch einer. Mhm. Ja, war wirklich noch einer. Also ich hab jetzt neun Knochenrüstungen im Inventar und da liegen ein Haufen Knochen für enk. Wo haben wir einen? Ich will mir auch machen. Entschuldigung. Neue Anleitung im Inventar verfügbar. Ach, nicht ausrüsten. Jesus. Sag mal, wo han die Pfeile? Ach, da oben han se. Ich hab noch drei Steinpfeile. Kann nicht sein. Kann ich die jetzt tragen? Oder? Was denn? Die halt du jetzt tragen. Was tragen? Rüstung. Knochenrüstung. Ja, kannst, freilich. Ich hab zwar spekuliert, also ich wer mir's wahrscheinlich ein wenig aufheben für die Höhlen. Aber ja, kannst tragen. Schützt dich vor die Angriffe. Ja, ich hab mir eh noch mal eine gemacht. Machen gleich ein wenig mehr. Hier fliegen gleich die Löcher aus dem Käse. Drum bin ich hier und mach ne Polonaise. Ich glaub, mir brauchen wesentlich mehr Holz. Ich glaub, das Holz verbrennt schneller, dafür geht's nimmer so schnell aus. Das mag sein. Brauchen wir nochmal so eine Region, das wird nix. Drei Viertel brauchen wir noch, okay. Jawohl. Dann können wir da noch ein wenig Zeit. Das haben wir schon voll. Jetzt wird dann wahrscheinlich der Manuel mit dem Sortiereifer noch kommen. Na. Hä? Okay, das Feuerholz ist verschwunden. Verschwunden? Hm? Wie gibt's jetzt das? Keine Ahnung. Schon wieder voll. Da ist, mein ich, schon wieder einer da. Kevin, wo denn? Matti, was tust denn du schon wieder für einen Tag? Er hat's Medi umgebracht! Was hat er? Hau noch zusammen. Das Medi reviven, die brauchen wir auch noch. Du verfluchter Wichser, du verfluchter. Du verfluchter Wichser. Sie lebt. Medi, ja, wenn du es nicht übersägst, kannst du es wiederbeleben, ja. Gott sei Dank hab ich den gehört. Die soll rein, das Medi. Medi. Medi, da ist's gefährlich hier raus. Gut, dass ich's gehört hab. Denk mir, wer schreit denn da schon wieder so grausam? Kann ja nur einer sein. Wie so Angreifer. Ja, weil wir das Lager angegriffen haben. Wahrscheinlich. Meinst? Wo man das da eigentlich spritzen, die Aloe Vera? Da ist ein Baum schon gewachsen. Bis jetzt zeigt nix an. Okay. Die wächst bei mir nur. Gott, liegt doch voll Zeug umeinander. Leck mich am Arsch. Müsste. Kann ma Gegenstände uff emol umschmeißen? Net, gell? Muss so einzeln umklicken, wenn ich was einlagert. Na, jetzt hast du net gleich geschafft. Das is ja schon wurscht. Ungefähr 150 Dollar jetzt grad einsortiert. Für Batterien wär eigentlich e Fackel aa noch schön gewesen. Was für Batterien? Für Batterien, ja, weil die relativ wichtig sind. Warum erhol ich mich eigentlich net, obwohl es mir gut geht? Das is etwas, was ich net versteh. Ich hab mich jetzt vollständig erholt mit Medizin. Ja, ich hab nur noch eine, weißt schon. Möchte ich mir eigentlich auch holen. Schaut's denn aus? Gehn ma zu einer Höhle? Sofort. Wenn ich vorher noch eine rauchen gehen darf. Ja, freilich, geh wieder. Dann net. Dann net. Na, da die net, oder? Ja, da die net gesagt. Ach so, ja, verstanden, dann net. Sofort, ich möcht da noch tun, ob's fertig war. Wo gehn ma denn dann hin? Wissen ma das schon? Keine Ahnung. Hauptsache, sie kommen noch. Bin gleich wieder da. Also, ja, du warst schon weg. Jetzt is es weg. Also, mir können zurückgehen und die Starthöhle machen. Mir können aber auch andere machen. Was bezeichnest denn du als Starthöhle? Da, wo der Hubschrauber is. Weißt schon, die ganz am Anfang. Map. Ja. Nimm ma e Ersatzbatterie mit, weil dann kann ich den Taser wieder hernehmen. Wo bist denn du? Ah, da vorn. Ah, da drin. Hallo? Hallo? Wo ist Where did we go from? From the bar area. Brauchen wir ein bisschen was zum Trinken. A dubi dubi du. Ich nemm aa das ganze Druckerharz einmal mit. Weil falls wir einen Drucker finden, können wir drucken. Also. Sollen wir noch nicht? Wie kann ich denn aus der anderen Hand wieder Sachen anlegen? Probier's einfach einmal mit M oder L. Schaut gut aus. Map. Map. Also, mir haben grad 16:33 Uhr, das heißt, mir warten den Tag noch und dann gehen wir. Ja. Nati, wo gehen wir denn hin? Entscheid mit. Mann, die kann's nicht sagen. Mir wurscht. Das war genau die Antwort, die ich haben wollt. Ah. Jetzt hab ich einen gekochten Fisch dazugelegt. Der braucht noch mal ein wenig. Ja, der hat noch so den Bräunungsgrad noch nicht ganz erreicht. Oh, Katze und Voraus. Nati haut eiskalt Oachkatzl zusammen. Das tut man doch nicht. schlafen gemacht noch, oder? Wie lang michtst du das heit spielen? Ja, wenn wir noch in die Höhle gehen, dann machen wir die Höhle noch und dann. Ja, dann gehen wir zu der Starthöhle, dann schlafen wir. Ja. Hilfe! Und das für Sound? Keine Ahnung. Passiert jetzt irgendwas? Da is wieder einer. Da san mehrere bei uns vor der Haustür. Wir haben net schlafen könnt, Leute. Weil wir angegriffen worden san. Da haut einer auf unsere Barrikaden rein. Wo? Tötet ihn. Haus. Wo auf? Ich schnapp mir den an. Is noch einer da? Ja, aber dann find ich nimmer. Da hinten läuft er. Nein, is der Kevin. Wollt grad sagen, das is auch einer. Da hinten, dort steht einer, oder? Da kommt einer. Ich bin tot, kann mir jemand helfen? Ich seh nix. Okay. Ich seh nix. Ich geh jetzt zurück. Okay, komm mit. Schlafen? Ja, die Haustür hat er zugemacht. Jetzt aber. Ja, dann gehen wir zurück zum Anfang und machen wir die Anfangshöhle, oder? Ja. Jawohl, wo müssen wir hin? Wart gleich. Muss auch noch mal viel trinken. Dafür, dass du bloß einmal viel brauchst, du trinkst dafür ganz schön. Entschuldigung. Da du bi da bi du. Geht net tiefer. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Die schon. Immer dem Fluss lang. Vorn is jemand. Wo denn? Ja, rechts war jemand. Bin weggelaufen. Is wurscht. Runterlaufen da, ui. Dann vier Stück. Drei. Oh, da is a Lager. Wo müssen wir, Emanuel? Müssen wir noch weiter. Ich wollt jetzt eigentlich nur den Loot mitnehmen. So, und wieder im Fluss entlang. Dubi-dubi-du. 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 Ich hab drei Pfeilsender auf dem Dings, die Bumsti. Aber ich hab ja noch einen gegeben. Tja, für jeden Fuß einen. Ach so. Ich hab keine Ausdauer mehr. Kevin und Medi kommen auch noch. Ja, die olle Hexen. Die denken sich so net, dass sie umziehen. Ich seh aber gar kein K net auf der Karte. Ich schon. Die ganzen Peilsender sind da oben. Und schon wieder keine Ausdauer mehr. Und ich hör Geräusche. Hey, so einen brauch ich. Kann ich die mit heimnehmen? Das ist ganz klar. Kann doch net eigehen. Ja, nicht. Und noch Oh mein. Entschuldigung. War keine Absicht. So. Tut denn da was so Ding? Wenn du etwas aufklappst. Ja, en Zeitungsartikel. Das könnt für die Laptops zerstören und die Platten auszutauschen. Oh. Ich hab en Zeitungsartikel. Stimmt wirklich. Ja, ich brauch Taschenlampen. Ja, wirklich. Ja. Das Licht am Ende des Tunnels. Oh, schau mal. Hui. Oh. C4? Ich zieh meine Rüstungsteile an. Hä? Ich zieh meine Rüstungsteile an. Ja. Hey, soll ich en Molotow-Cocktail füri werfen, oder? En Molotow? Ja, den aa. Ne, ich hätt aa einen. Kann man verleichten. Muss das Feuerzeug in die Hand nehmen. Geht's weg, geht's weg, geht's weg, geht's weg, geht's weg, geht's weg. Danke. Bin so schnell weggegangen, wie ich kennt hab. Ja, ja. Kann mich jemand wiederbeleben? Komm schon. Alter, der hat meine ganze Rüstung vernichtet. Wo ist denn der Typ? So. Schaut's auf, der lebt noch. Ja, ich komm nimmer zurück. Ich war in irgendeinem Menü gefangen. Ja, haben wir's? Sollen wir wieder gleichzeitig schnitzeln, dass wir wieder ein wenig, Da haben noch zwei. Ja, aber Rüstung zumindest schon mal holen. Schaut so beide fast tot. Ja, ich seh wieder nix. So, das war's. Jetzt können wir miteinander schnetzeln von mir aus. Fangen wir bei denen da vorne an. Drei, zwei, eins. So, da ist der nächste, Gerhard. Oh, geht schon, geht schon, geht schon. Der da? Der hier vor da? Da, wo Nati drauf liegt. Ja. Eins, zwei, drei. Der dahinter. Eins, zwei, drei. Der hat meine komplette Knochenrüstung zerstört. Das waren neun Stück. Der da. Eins, zwei, drei. Ja. Ja, der hebt halt einen, der schon böse aus. Da ist noch einer. Da ist noch einer, ja. Ja, geht. Jo. Gut. Gut, dann wollen wir mal Rüstung anlegen. Ja. Ja, fast voll. Wie schaut's denn bei ihm lebenstechnisch aus? Sieben Stück. Is noch gegucktes Fleisch. Dann bin ich sehr gut dabei. Da liegen ein Haufen Knochen. Ich hätt wieder einen. Jo. Ja, eins, zwei, drei. Das ist jetzt lustig, ich bin schon meilenweit weitergegangen. So! Ich hab's noch geschafft. Ich hätt da noch einen Mann und rennt weiter. Ich hätt noch einen. Da kommt noch einer. Oh, Entschuldigung. Au! War keine Absicht. Ich hab nicht einmal auf die eingehaut, du bist wieder neben gestanden. Da haben wir mehr. Mehr? Nehmen wir den da herum, kleiner? Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Ja, geht. Den da? Jo. Oder jeder? Okay. Ey, er hat sogar volle Rüstung. Ist da nicht noch irgendwo einer? Da. Ja. Geht? Ja. Los. Jo. Manuel hat Schlauchboot. Sitze im Schlauchboot. Oh, das ist nett. Dann geht's nach oben. Ist der Mann da oben, wird man nicht loben. Kann man da herkommen? Na, definitiv nicht. Aber da waren wir letztes Mal schon mal, kann das sein? Da liegt Stoff. Achtung, weil da ist Feuer, Hai im Wasser, gell? Oh, Hai. Ja, ernsthaft jetzt? Ja, natürlich. Hab ich gesagt vor 2 Minuten. Also. So viel zum Thema, nur mir passiert das. Da gibt's ein Tauchgerät. Wo? Oh, das nehmen wir schon mit. Können wir tauchen? Können wir tauchen? Was, wenn wir zuerst den Hai zusammenhauen dann? Ich bin mir nicht sicher. Aggressiv? Weißt schon, beim Hai, das ist gefährlich. Jetzt warte mal. Wenn ich jetzt so einen Schädel nehme und wirf den ins Wasser ein, was passiert denn da? Ah, den kann ich nicht werfen. Rein wir rein. Heil. Wegen Heil? Hai? Da ist er. Der schaut aus wie der für Dingsybums. Manuel. Hm? Der schaut aus wie der von Raft. Mhm. Jetzt mal ist ihm schlecht geworden. Ja. Hallo? Liegt unten. Aber normal schwimmen doch die mit dem Bauch nach oben. Hätt ich auch gesagt. Nicht. Wo ist denn jetzt das Tauchgerät? Okay, ich hab's jetzt an, dann gehen wir mal rein. Ah, da siehst du gar nix. Oh. Kommt es mir noch? Ich glaub, da geht's weiter. Ich bin grad da hereinter und hab noch die Sachen mitgenommen, wo da waren. Atti, hast du das Tauchgerät überhaupt schon? Das zeigst du automatisch schon. Also war bei mir jetzt so. Wo muss ich denn hin? Unseren Namen noch. Sollen wir warten? Gut, dass ich noch Ersatzflaschen hab. Ich weiß nicht, ob ich eine hab. Oh Gott. Ambo, wo bist du? Was ist denn da? Oh, hi. Lulz. Nati, kommst du auch noch, gell? Bin schon da. Gut, dann gehen wir ins Bett, oder? Ja. Tauchgerät haben wir. Apropos Tauchgerät, das kannst du ablegen, mein Lieber. Wie leg ich denn das ab? War jetzt auch meine nächste Frage gewesen. Laufen tut's nämlich nimmer. Okay. Ich wollte gerade sagen, was ist das für ein Gegner, aber das ist der Kevin. Servus, Kev. Aber wir haben doch da jetzt in der Höhle nur in eine Richtung gegangen, da ist doch in der anderen auch noch gegangen, oder nicht? Ja, wir können noch weiter, gell? Ich glaube, das Wichtigste haben wir gefunden. Ich glaube auch, dass das Hauptding in der Höhle war. Aber wir können gerne noch mehr reingehen. Weil wir da eh gleich dort haben an der Stelle. Ich leg geschwind Tauchrüstung ab. Weil das geht. Wie legt man dann die ab? Gehst ins Inventar und dann gehst ganz nach rechts, da ist dann die Tauchrüstung und da tust dann Rechtsklick ablegen. Genau, die musst du suchen, die ist hübsch weit hinten. Nati, wo bist du aus? Ich bin schon in der Höhle. Ach so. Das ist. Denk mir, wo rennt denn die wieder in Gestauder da umeinander? Ich brauch Medizin, ich hab fast kein Leben nicht. Nein, nein, kann ich dir leider nicht aushelfen. I'm sorry. Ja, ich hab 10 Rüstungsteile, das muss gelangen. Haben bis zu 10 Hits. Können aber auch manchmal nur drei sein. Bei den Starken. Ja, ja. Geht's gut? Da ein Knochen. Und da war ein roher Fisch. Viva. Viva. Okay, eine Batterie hab ich schon wieder vernichtet. Achtung, da ist noch einer. Ist gleich fertig. Rechts. Nati, rechts. Hinter dir. Ja, wer auch immer mich grad geschlagen hat. Hinter dir steht noch so ein Viech. Das nicht. Von mir im Depp. Ja, ja. Jetzt. Okay. Manuel, ist da noch mehr? Ja, da ist er. Der ist so schnell. Hallo! Entschuldigung. Lauft da Radio widder irgendwo? Kannt mer anfange bei dem, wo ich bin. Von unten widder rauf zu arbeiten. So mag ich das. Ja. Eins, zwei, drei. Geschmeidige drei Rüstungsteile verloren grad. Irgendjemand hat schon widder zu viel Mutantenrüstung im Rucksack drin. Ich tipp widder mal auf Nati. Ich glaub aa. Weil du verlierst das schon widder. Nati, irgendwann muss das Feuer anlegen. Hallo. Komm mal. Voll eingemantelt. Warum? Jupp. Nati? Ja. Ja, ciao. Manuel, wo bist du? Oh. Ja, ich bin fast zu spät. Ich war da herunter. Okay, geht schon. Eins, zwei, drei. Ja. Hey, jeder hupft irgendwo wieder mal nach rein umeinander. Ja, ich bin so saublöd umgestanden, dass ich's net gesehen hab. Aber is wurscht, ich bin eh voll. Bin auch voll mutiert. Geht's da hinten noch weiter? Weiß ich nicht. Okay, da gibt's noch ein paar Leuchtfackeln. Das is wichtig. Ich weiß zwar net, für was das die Leuchtfackeln han. Kannst werfen. Licht kannst du net machen. Okay. Okay. Aber dann is vielleicht auch gut. Hinten geht's noch weiter. Wo? Links. Da hängt der Radio einfach einmal an der Decke wieder. Oh, hey! Ich hab grad voll abgetanzt. So läuft der bei dir auch nimmer. Ah. Achtung, da sind wieder Babys. Ich halt mich da draußen, weil du musst ja, weil du da draußen was mit Dings gezogen hast. Ich glaub, das war's. Voll. Leck. Scheiß Hausviecher da, ey. Nati, du kannst bei deiner Rüstung wieder nachbessern. Du hast ein paar Teile verloren. Ja, das war ich. Glaub ich. Ich hab Angst. Da leucht's so rot, das gefällt mir gar nicht. Betäubungsgewehr, gut, dass wir noch mehr einer haben. Wo is da Gewehr? Bei ihm. Glaubt's mir mal ebbs. Das mag ich aber gar nicht, wenn man nur die Hälfte macht. Psst. Oh, leck mich am Arsch. Was? Da is grad ein Riesenhaberer vorbeigerannt. Ja, das macht doch nix. Oh Gott, jetzt hab ich ihn auch gesehen. Das is ja so ein Glitschel-Ding, den wo wir schon mal gesprengt haben. Ja, dürfen wir unser C4 ausräumen oder irgendwie. Warum? Da kommen wir nicht rein. Da hinten? Geht's ja nicht weiter. Nein. Muss man das vielleicht freisprengen? Probier's. Hey, da is ein Raum dahinter. Ich glaub halt, dass wir da anderweitig hinkommen müssen. Da herum is noch eine Lederjacke, da. Ja. Wo is eine Lederjacke? Da oben. Da. Nice. Spinnen sind wieder ein wenig, Nati. Haben wir irgendeine Bomben oder so, wo wir werfen könnten? Jo. Ja, warum, da haben wir schon was. Wollen wir's probieren oder nicht? Probier's. Mit einer Granaten oder? Egal. Warte, ich kann auch irgendwas. Keine Ahnung, was haben wir denn? C4? C4, was? Zeitbomben? Ja, gut, Zeitbomben dabei, kann das sein? Ja. Ich schon. Oft nemm ich die mei her. Oh, ich kann sogar einiwerfen. Mal warten, bis der Gypsy vorbeikommt. Ja, is eh schon so. Ja, du, ich geh mal zurück. Rentner spazieren. Ich glaub, dass das nur so e Art Vorschau is, so e Angstmach-Vorschau. Ja. Noch die komischen Zombie-Babys feizt uns so noch net, oder Psychen. Na, na. Wen feizt? Hey, Daisy. Noch die komischen Zombie-Babys feizt uns so noch net, oder Psychen. Ich bin wirklich nicht so schlimm. Is zumindest einmal ein bissel was anderes. Also ich muss sagen, Baby-Zombies find ich jetzt gar net so schlimm, wenn se net so aggressiv wären. Richtig. Du musst es halt genau dann erwischen, oft geht's, find ich. Ja, und du darfst net zu zweit nebeneinander hauen. Na, weil du die gegenseitig zerschluckst. Ich hab da einen Eimer noch geschossen. Hat noch Leuchtfackeln. Kann ich übersehen. Die nemm ich schon gar nimmer mit. Ich kann's nimmer mitnehmen. Gehen wir wieder heim, oder? Ja. Heim zu der Mam. Also immer flussaufwärts, oder? Also hat sich wirklich rentiert, muss ich sagen. Betäubungsgewehr und Tauchgerät. Medizin is zwar nix gewesen. Oh, oh, Achtung, da kommen wir. Meiner is am 5 oder so. Ja, ich bin im Tank. Was tun wir? Ich weiß nicht. Den jetzt mal zusammenhauen, oder? Wow, One Hit. Ich tu geschwind die Granaten aus. Sagt's mir, wenn's noch han. Na, okay, passt, hab schon. Ja, Fisch. Oh, alles klar. Oh. Nichts passiert. Ich hab so einen mächtigen Schlag ausgeführt und der hat noch anscheinend ganz schön zerbröselt. Wie machst du den? Lang gedrückt lassen. Also die Angriffstasten einfach lang gedrückt lassen. Warte, Mann. Du machst so einen riesen starken One-Hit. Ja, hab's gesehen. Wer hat denn da Feuermunition gehabt auf sein? Hast du Feuer? Ich hab mit der Fackel gehauen. Ah, I see what you did there. So, ein Ledersack haben wir aber rein zufällig nicht gekriegt. Ich schon. Ach so, ja, kannst gschwind. Oh, mei Mesi hat sich higelegt. Wer hat denn Feststelltaste jetzt gedruckt? Nati. Das is e Option, die dad ich irgendwann nochmal ausstellen lassen von deinem Göttergatten. Ja, das is, weil die Tasten nämlich so stark oft spinnt bei der Tastatur. Und die geht oft wieder nimmer gscheit. Und oft muss ich öfters hiedrucken und oft kommt Da hat ma aa schon mal überlegt, ob ma net in ein anderes Setup investiert, aber das hat ma oft aa nimmer gedacht, gell? Ah, papperlapapp. Ja, was denn? Na, für die paar Mal da. Geht das sonst eh? Jetzt bin ich schon gespannt, wie unser Lager ausschaut. Zerfetzt und zerfleddert. Wird nix fein, denk ich. Ich glaub aa. Bin mir net sicher. Kevin hat gut aufgepasst drauf. Der is bei uns unten gewesen. Ja, is okay. Nati? Ha? Is Stevie bei dir? Ich sag's net. Weil Daisy liegt bei mir auf dem Kratzbaum, aber Stevie is net da. Ja, das macht doch nix. Vielleicht hat's einmal müssen. Aber die haben unseren Schlafrhythmus drin, gell? Mhm. 10:30 legen sie sich hin und schlafen. Ja gut, sie kennen halt aa nix anderes net. Genau, ab 10 Siesta. Mhm. Deswegen komme, was da wolle, um 10 legen sie sich hin zum Schlafen. Oh, mir schauen halt was zum Essen. Ja, en Cooked Fish hab ich. Ja, nein, jetzt ganz passiert. Jetzt können wir wieder zu dem Lager. Da oben is das Lager, hauen wir die noch zusammen. Hauen wir Negerweiber zusammen. Negerweiber zusammen. Was? Einfach was gar nicht. Ja, dann Lederbeutel, da liegt einer. Oh mei, ich hab's Feuer ganz vergessen. Da is ein Lederbeil. Ich hab gar keinen. Komm, Batterien. Ah, tatsächlich, da war noch ein Backel. Geh mal uff. Auf den Berg und rüber mit die Ski. Muss mit dem Mando da jetzt allein stehen? Nein, ich überwache schon noch. Und was heißen denn eigentlich hier die grünen Punkte da, die wo mit die Phones? Ja, grüne Punkte, du meinst die, die wo pulsieren so. Ding, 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 ding. Nein, die anderen. Ja, das sind so grüne Punkte. Also da kommt's Medi, das is aa so ein grüner Punkt. Ach, das sind nur die, wo mit GPS markiert haben, Objekte. Dem Medi haben wir ein GPS gegeben. Manuel, komm, mir is eiskalt. Da runter haben Batterien. Ja. Ja, haben wir schon gesehen. Ich kann nicht einmal noch so viel tragen. Schnell, mich gefriert's auch. Ah, papperlapapp. Rier dich ein wenig besser. WLAN tut's auch. Großen Scheiße mal. Dir ist nass und du bist kalt. Dir ist nass. Und du bist kalt. Auch genannt Gesundheit. Okay. Freilich. Ja. Is ja freilich, freilich. Also ich bin daheim. Ah, ja, gleich. Ich net, ich sitz im Büro. Lul. Na, die Heiserigkeit. Kann gar jetzt net nochlegen. Nein. Schlafen wir? Ja. Jetzt erst mal speichern. Ja. Speichert hab ich auch grad. Dann können wir schlafen. Hat jemand Haustür zugemacht? Nö. Is ja schon klar. Stehen jetzt wieder vor dem Beil. Oh nein, das Haustür ist zu. Hat der Kevin zugemacht. Das Lagerfeuer weg. Das Lagerfeuer weg. Ja. Is abbrennt. Okay. Und seine Fische sind auch weg. Die hat bestimmt jemand gefunden. Ich hab's gegessen, ja. Medizin. Macht da jemand Lagerfeuer? Net, gell? Der nützt mir nichts, also im Spiel. Ah, jetzt wieder auf der Wachturm zum Ausbau. Oh, oh, oh. Manuel, ich brauch dich herum. Schnell. Ja. Schnell. Wo? Schnellstens. Oh, oh. Drei oder vier Riesen. Das gelangt nicht. Und noch einer. Ich geh nunter und geh hinter außer. Ja, Leut, ich hab fast nix. Ja, dann müssen wir runter. Du meinst? Ja, einer brennt schon mal. Da brennt jetzt der nächste. Wieder Regel anders. Das gefällt mir nicht so, meine. Die anderen flüchten. Gute Idee. Abgewehrt? Jetzt hast du den kaputt gemacht. Ah, wollt jetzt nicht. Und? Okay, sie flüchten anscheinend alle. Wir scheichern uns schon. Der Manuel tut ihm schon noch hin. Geh du mit. Nimm mal den Rechen. Ah, der Powerschlag, der gefällt mir. Mhm. Ja. Gut. Haben wir noch zwei Drittel von sie erwischt? Ja. Immer heimgehen und das Bett. Speichern musst du. Ja. Warte mal, war da jetzt nicht was mit Winter und dann kannst du über Ding bauen? Ja, aber nicht an der Stelle. Ach so. Das kann man bauen. Da ist noch so einer. Wo? Hat noch schon alles schon mal im Sicht. Kummt nur noch einer. Ah, da, der Kelvin. Ah, gut. Mit einigehen. Geh eini. Kelvin. Kelvin. Geh eini, du. Hallo. So, tu ich aa noch speichern. Fisch is gleich durch. Vielleicht. Vielleicht is er aa schon durch, weißt du? Jetzt is er durch. Hallo, speichern? Na, die geh eini. Mach einfach die zu, druckt's näher eini, genau. Jetzt tun wir noch alle speichern. Nati aa gespeichert? Ja. Wunderbar. Tschüssi. Baba, ciao. Wer is besuffe? Hä? 6 hat genau hinghaut mit 11. Na, schau her, mein Kimmer, ja. Aber bist du ja gegangen, oder? Mir hat sich grad alles aufgehängt. So, jetzt. Ja, freilich gegangen, aber ist ja mit eh kein Problem. Nächstes Update in 5 Tagen und 3 Stunden. Was kommt denn da als nächstes? Ja, Steam nochmal anschauen. New Together Puffy version, room added, bunker system, new cave system added, added admin panel for admin clients, story elements, auto backup. Alles klar. Manuel spielt noch, Mit Einstellungen noch durchgeschaut.